Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini kita bakalan nunjukin squishy aku yang aku buat sendiri. Jadi itu ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 ya, sisanya lagi aku nggak unjukin. Pertama ini nih, aku tunjukin cara buatnya juga ya. Jadi bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah kurang ini, pulpen, lip gloss sama bedak. Itu. Jadi pipinya dipakai lip gloss, matanya dikasihin pulpen, dicoret-coret lah pinggir-pinggirannya juga. Terus kalau udah kalian mau tahu kenapa pakai bedak? Jadi biar gampang kering. Jadi misalnya kayak wadah mangkuk gitu, terus habis itu dikasih bedak, terus kalian cemplungin, jadinya gampang kering. Terus yang ini, kalau ini 3 bahan. Aku lupa yang ini tuh pakai busa buat cuci tuh. Kalau ini busa sofa. Nah, ini perlu lip gloss juga ya, bedak sama cat. Nanti pinggir-pinggirannya dikasih cat seperti ini. Terus matanya, yang ini sama yang ini mulutnya. Terus kalau udah ininya kita kasih lip glossnya itu aku dari Arab kayak begini. Nih kelihatan ya, udah nggak apa-apa. Terus juga ini terus kalau udah kita wadah juga, misalnya wadah kayak begini nih, terus ditaruhin bedak, terus kita cemplungin biar gampang kering. Kalau yang 4 ini, maksudnya 5 ini, kita ini nggak perlu dipakai bedak lagi, cuma dipakai pulpen dan busa sofa doang. Jadi kalau ini dibuatnya jadi permen, bisa digambar jeruk, terus aku tulis relaksa di kotak-kotakin. Terus ini kita garisin, kita set. Pulpen itu terserah kalian, tapi kalau aku pakainya pulpennya yang ini, aku beli. Terus yang ini selanjutnya, jadi potong jadi kayak begini. Nah lihat, terus itu alisnya, matanya, sama mulutnya kayak W gitu ya. Terus aku juga punya ini, tada, ini alisnya dulu, baru matanya, baru mulutnya. Aku ini salah ya, mulutnya harusnya ini senyum aja, nggak pakai W gitu. Terus sekarang yang semangka. Semangka itu jadi gampang banget, pegang pita. Jadi semangka ini kayak begini kan ininya, jadi potong jadi kayak segitiga gitu. Kalau ininya jadi kita apain gitu, kita lengkungin, terus itu kita tinggal titik-titik-titikin, belakangnya juga ada ya. Terus sekarang yang terakhir adalah yang pita. Jadi ya guys, aku lupa ngasih tahu nama aku itu Gasa. Nah
Terus juga ya guys, habis ini jadi dipotong jadi kayak pita gitu, terus dikasih bulat deh belakang sama depannya. Jadi thank you for watching my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.